Berita keterubah sehari tu, pemutus Sarawak ngatur kediri tarif kuasa karan enggau nyedia rengka kompetitif agi dipeda nyadi strategi matak pengawa meranak puku baru ngagai nengeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyemetak madah pengelebih Sarawak bepanggai ngagai pengaya pemansut kuasa seraya nentuka perintah nengeri netapka tikas ti baruh agi dibanding raban bukai ba rantau tu. Jadi kita pun strength is on tenaga. Jadi kita tumpukan ekonomi kita dengan mengawalkan harga tenaga in terms of tarif. We decide the tarif, the cost of power, electricity, and then once your cost is cheaper than your competitor, maknanya investment akan datang ke situ. Iya madah munyi nya lebuh bejaku ba pengerami Anugerah Pedagang Bumiputera Sarawak AUBS 2025 ditu kena Hari Enam. Ku iya, Sarawak bisi pengelebih besai nengah pemisi sungai ti mayuh ke alai semuanya diadu kandang menua tu empu lalu nadai bekunsi enggau orang bukai baka ti nyadi enggau sungai ba endur bukai. Ambil ke chunto Sungai Nil enggau Sungai Mekong. Perkara tu nyata meri pengelebih ngagai Sarawak kelebih agi ba pemansut kuasa hidrogen ungkup dikena diri empu lalu laluhnya boleh dieksport ngagai menua luar dikena nyungkak ekonomi. Ngenang silik Datuk Patinggi Abang Zohari madah, pengawa meranak puku ti datai ke Sarawak deka nyedia mayuh agi peluang gawa begaji besai nengah syarat rebak biak diatu ngawal diri ba inisiatif Perintah Sarawak dikena nempa pengereja landik. Apabila investment datang, create job. It must be high paid job. Sebab biarlah kita pergi ke jurusan-jurusan yang bergantung kepada gas. Gas kita, petrochemical. Habis petrochemical tu, dengan power kita dah, kita pergi ke semiconductor. Bela datai Presiden DUBS Datuk Abang Hilmi Tan Sri Ikwan, Presiden Sarawak Business Federation SBF Datuk Sri Abdul Karim Tun Datuk Abang Openg, Sekretari Mendam Opis Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Pengawak Beranak Puku Sarawak, Zulkarnain Masron serta Tuai Induk Kaban Kaunsil Eksekutif DUBS, Juita Drap.